Dyma'r myfyrdod am dychwedd y chweched. Gair o'r as i ddechrau. Diolch i ti am ein tywys i'r man a baratwyd ar ein cyfer gan ein cyndadau. Diolch am ei hymroddiad hwy, a bod i'n unig al yr un fendith ac y cawsant hwy yn ein gwasanaeth heddiw. Amen. Wym di ddarllen geiriau Ymrys Wledig allan o Buched Garmon gan Saunders Lewis sy'n eiriau cyfarwydd i'r mwyafrif llethol onoch chi. Gwynllan a roddwyd i'm gofal i'w Cymru fy ngwlad, i'w thraddodi i'm plant ac i blant ym mhlant, yn tref tadaeth dragwyddol, a gweler moch yn rhithro arni i'w meiddi. Minnau yn awr, galwaf ar fy nghyfeillion, cyffredin ac ysgol haig, deiwch ataf i'r adwy, sefwch gyda mi yn y bwlch, fel y cadwer i'r oesoedd a ddel, y glendid a fi. Wel, dwi'n troi am destun at lyfr y Galarnad, i'r bumed benod ar ail adnod, ac yn syml iawn ein hetifeddiaeth ni, ein hetifeddiaeth ni y cymal hwnnw, yn heiddo ni, y bethau sy'n perthyn i ni. Gall yn hetifeddiaeth fod yn feddiant, arian, tir, a ryw ystyr gall fod yn unrhyw beth. Beth bynnag a fo ni pia fe. Ynglyn â'n hetifeddiaeth, y peth mawr yw gofio yw mae wedi ei gael yr ydym. Nid ni ei prynodd, nid ei ennill wnaethon ni, nid ei heiddi, ond ei gael. Ein hetifeddiaeth neu ein treftadaeth wedi drosglwyddo i ni ymai. Y peth arall yw mae dros dro y cawn i e, hynny yw stiwardiad ydym arno. Wedi ei gael gan eraill yr ydym yw drosglwyddo i eraill yn ein tro. Trwy ein geni ar y darn fach yma o'r byd, cawsom Gymru yn wlad i ni. Nid ei ffrynu'n a'i hennill, ond ei chael. Dyma'r darn tir a roddwyd i ni yn dreftadaeth. Mae'n dyletswydd ynglyn â hyn yn cael ei adrodd i ni yn Buched Garmon. Garmon, Garmon, Gwynllan a roddwyd i'm gofal i'w Cymru fy ngwlad, i'w thraddodi i'm plant ac i blant fy mlant yn dreftadaeth dragwyddol. Roddwyd hi, i'm gofal, i'w thraddodi. Dyna'r tri peth sy'n wir yn dreftadaeth. Roddwyd i ni wlad, iaith, traddodiadau i'w gwarchod, i'w gloiwi a'i gwella a'i trosglwyddo i'n plant. Dipyn yn esgeilus yr ydym ar dreftadaeth hon. Un o'n nghas bethau i'w clywed Cymru Cymraeg yn siarad Saesneg gyda'i plant. Mae gyda chi gyfrifoldeb, fel mae Buched Garmon yn gydnabod. Mae etifeddiaeth wedi trosglwyddo o genhedlaeth i genhedlaeth, o famgu i fam i ferch, trysorau'r teulu beth boed hwnnw beth bynnag. Cryn syndod a siom yw'r difrio, a wna yn bell un o drysorau'r teulu. O, does gen i ddim i ddweud wrth yr hen gelfigyn a dawodd mam i ni ar ôl i mam hi. Mi all fod yn ddresel neu'n gloc mawr er enghraifft. Na, mae well gen i'r modern. Ond hwyrach y bydd eich merch yn gweld mwy nag a welwch chi ac yn gwerthfawrogi ac anwylo'r trysor. Dipyn yn esgeilus ydym ynglyn â'r dreftadaeth hon hefyd. Mae'n bosib iawn y bydd yna genhedlaeth newydd yn codi yng Nghymru, a fydd yn ein condemnio ni am ollwng yr etifeddiaeth o'n dwylo. Am na fiom yn stiwardiau teilwng o'n treftadaeth. A phwy ohonom all godi ein pen, pan fyddant yn ein cyhuddo fradychyn etifeddiaeth a gwerthu'n treftadaeth am saig o'r modern. Mae hynny'n mynd i fod yn wir nid am y pethau rym eisoes wedi gyfeirio atynt yn unig, ond am mynd i fod yn stiwardiau dan heilwng ynglyn â'n hetifeddiaeth gristnogol. Cenhedlaeth wedi cael i mi. Ymladdwyd rhyw frwydre mawr gan y tadau a'i hennill, a chawsom hetifeddiaeth gristnogol deg ganddynt. Y gwir yw, bydd yr haid ail ymladd, oherwydd mae'n gafel ni mor llac yn yr hetifeddiaeth, fel bod llawer ohoni'n mynd i golli. Mae'n hen bryd i ni ddechrau gwarchod ein treftadaeth gristnogol. Dyma rai o'r pethau penodol sydd yn perthyn i'n hetifeddiaeth ni. Y Beibl yn y lle cynta. Stori fawr yw stori yr hoi'r Beibl Cymraeg i ni. Ac nid ar chwarae bach y cawsom hwn yn ein dwylo. Fi cyfraith gwlad unwaith yn elen ieithus i argraffu Beibl Cymraeg. Bu'r Esgob William Morgan a'i gyfoedion yn Llyfurion Galed
I roi'r trysor hwn I ni. Cofiwch hefyd am ymdrech y tadau i'w ddarllen. Ie, stori fawr yw stori o'r Beibl Cymraeg. Nad oes o'n elwn I ddim â hi. Wedi gael yr uni. Gan y bobl oedd yn dechrau'r dydd yn ei gwmni ac yn noswylio yn sŵn I eiriau. Dyma'n hetifeddiaeth ni. Y Beibl, gair Duw. A dyma gelficyn pwysicaf pob eglwys a chapel. Ychwanegiadau go ddiweddar yw'r fas flodau ar organ ac yn y blaen. Gallwn wneud heb lawer o bethau sy'n gyda ni yn ein capelu, ond allwn ni ddim wneud heb y gair hwn. Dyma lyfr anhepgor I bob Cristion a Gweinidog, y textbook, os licwch chi. Chi'n cofio rheini yn yr ysgol, y textbook. Dyw pobl y dreth yn cwm ddim yn awyddus I roi alywans ar gyfer llyfrau I Gweinidog, ond mae ganddo hawl I Feibl newydd bob blwyddyn dwi'n credu, hynny yw, os gallai brofi bod e wedi treulio'r henyn. Cri'r diwygwyr oedd sola scriptura, hynny yw, yr ysgrythyr yn unig. Un tadau, dyma safon, ffydd ac ymarweddiad. Dyma safon addoli a byw. Hwn yn unig. Gwyddom bod e'r rheol wedi arwen i'r hau I dderbyn y geiriau'n llythrennol, er enghraifft draw'n Anabaptist, yr ail fedyddwyr yn Munster yn yr Almain. Roedd rheini flynyddoedd yn ôl yn chwarae top ac yn sgipio yn yr hewlydd I gyflawni'r adnod oedd I ieithyr eich troi chi ac gwneithir fel plant bychain, nid ewch chi ddim I mewn I deyrnas nefoedd. I gen I weld ymateb pobl drafach, tymbl a poniets os byddai ni'n chwarae sgipio ar y sgwâr yn mwyn cyflawni'r adnod yna. Mae'n ynharo I chi bod. Mae'r unig bobl dwi'n adnabod sydd yn cymeryd y Beibl yn llythrennol yw eithafwyr Cristnogol Asgell Dde ac Angredinwyr. Rhyfedd o fyd yn y fe dau begwn. Mae perygl dewis yn orf yn pwyol o'r Beibl wrth gwrs. Ond digon I ni yw fod y Beibl cyfan yn dywysydd at Grist ac mae hwn yn ddigon. Dyma ran o'n hetifeddiaeth, y Beibl. Beth nawn I ohono? Ydy'n ni'n ei anwylo? Ei gyfrin drysor? A ydy'n ni am un plant I gael? Gwain I wybod y geiriau heb adnabod y gair medd gwenallt. A wyddom y geiriau hyd yn oed erbyn hyn. Oni ddaeth y dydd I ni warchod yn hetifeddiaeth. Yr ail beth dwi am dynnu sylw ato yw y sil. Dydd yr atgyfodiad. Dydd yr Iesu byw. Y pasg yw hwnnw meddwch chi, ond mae pob sil yn sil y pasg i'r Cristion. Hwn yw y sanctau ddydd daeth Crist o'i fedd yn fyw. Ond mae'n brysur fynd fel pob dydd arall yn diwe. Rhoddwyd hwn i'n cenedlaethau gan y disgyblion. Y newid o'r saboth i'r sil oherwydd yr atgyfodiad. Bu ymlad dros y blynyddoedd I gael hwn yn ddiwrnod arbennig, yn ddydd i'w dreulio gyda Duw. Dydd cyntaf o'r wythnos, dydd I ddiolch am y gawsom. Y geisio nerth am wythnos newydd I lawenhau bod Iesu yn fyw. Fi'n pwslo'n aml chi mod, I bwy mae'r anffyddiwr yn diolch. Iddo fe'i hunan mae'n siŵr. A ble mae'n cael nerth I wynebu'r wythnos o'i blaen. Llawenhau fod pwy yn fyw maen nhw. Ronaldo, Tom Jones, Beyoncé. Meddai am beth un, nid yw'n arbennig nac yn wahanol. A byddai hwnnw'n cymryd I Gwener a Sadwrnoth a gweithio ar y sil, ond yn mynd I cael double time ar y sil hefyd. Cadwodd y disgyblion antadau y sil heb gyfraith gwlad o'i plaid na thraddodiad, a mae bod yn ffyddlon i'w harglwydd. Dyna'r unig beth a geidwr sil o hyd. Os na falw ni am yr han hon o'n hetifeddiaeth ni, ni fydd sil un plant anhwyrion. A'r trydydd peth yw y capel, wrth gwrs. Wedi cael hwn yr ydym. Nid ni a'i cwrdodd, naed hynny flynyddoedd cyn yn geni ni. Ni wedi ei gael. Nid yn gymaint am ein bod ni'n heiddi ei gael, ond mae'n rhan annatod o'n hetifeddiaeth ni. Ein swyddogaeth a'n dyletswydd yw I gadw a'i warchod. Ti i'r arglwydd, a oedd yma o'n blaen ni ac adrysglwyddwyd i'n gofal ni. Pa fath o ofal a ddangoswn ni? Hawdd iawn yw fflangellu anthydlondeb i'r capel o'r pulpud wrth gwrs. Ond gael gymeryd cam yn ôl i'r flwyddyn y cefais I fy ngeni, 1960. A nodi canlyniad ymchwil a wnaed gan Ysgol Haig
un o eglwysi angyd ffurfiol Cymru. O gan yr eglwys hwnnw ar y pryd, aelodaeth o 324. Nid oedd 142, sef 44% wedi bod mewn unrhyw oedfa yn ystod y flwyddyn. Pam? Wel, doedd 27 yn cael dim yno, er bod y gweinidog yn un da iawn. 21 ddim yn iach, er bod dim un ohonynt wedi gweld y meddyg. 19 wedi cwmpo mas a'i gilydd, felly drwg fyddai cyd gymuno. 17 wedi blino ar y begio cyson am arian. Roedd un ohonynt yn rhoi yr un faint ag yr hoes 20 mlynedd ynghynt. 14 yn gomunyddion neu anffyddwyr. 13 yn hawlio gorffwys. 12 wedi blino ar weld pobl eraill. 11 yn hen, llesg a ffili mynd. 8 wedi cwerylla ar gweinidog. Diw hynny ddim yn ffôl allan o 324 o aelodau. Nawr, mae'r arolwg yna 62 o flynyddoedd yn ôl. Sgwn ni beth fyddai ymateb tebyg i'r un math o arolwg heddiw. Beth yw yn syniad ni o'r dreftadaeth hon? Ar y dalcen un o gapeli hynaf y bedyddwyr, Capel Rhyd Wilym, a godwyd yn 1668, mae carreg ar geiriau hyn arno. John Evans llwyn y dŵr a gostiodd gwneithu'r hwn gan dymuno y tŷ i iws y bobl. I iws y bobl, y madrodd bendigedig yn fe, i gymdeithasu ac i gyd addoli. Mae'r cyd yn anbwysig. Tybed nad ydym wedi mynd yn or ddibynnol ar y dyn sy'n yn y pulpud. Kilsby Jones, mae'n debyg, oedd yr enghraifft glasurol o'r gweinidog yn gwneud popeth. Ar wahân i ddarllen, gweddio a phregethu, fe oedd yn cyhoeddi a mynd ar blwch casglu gartre, a doedd neb yn gwybod faint oedd ynddo. Mi alwodd un gweinidog efo'n pab wedi colli ei ffordd yn enwad yr annibynwyr. I ni gyd wedi cael y capel fel rhan o'n hetifeddiaeth, a'n cyfrifoldeb ni tuag ato yr un a'n cyd aelodau. Boed hynny'n gyd addoli neu gyd ofalu. Di ai fod llawer y peth arall mawr a berthyn i'n hetifeddiaeth, ond rhaid tewi yma heb bod wedi sôn am ond am y tri pheth gweledig hyn, y Beibl, y Sul, y capel. Mi dwi'n poeni llawer iawn am yr ysgol Sul a'r bobl ifanc hefyd, ond does gen i ddim amser i fanylu ar y gofidiau hynny heddiw. Fy neges i blant ac ei ieuenctid Cymru fyddai parchwch eich traddodiadau, a'n weswch y pethau hyn sydd ymhlith trysorau eich cenedl, a peidiwch gadael i neb eich cyhyddo o ostwng y safonau a throi cefn ar ymdrechion eich cyndadau. Does dim rhaid i bopeth gael ei wneud yn yr un modd, gorau gyd os oes gennych syniadau newydd a ffyrdd am gennych o symud ymlaen, ond mi allai eich sicrhau chi o un peth, byddai anwybyddu eich hetifeddiaeth yn gam anferth yn ôl. Y Beibl, y Sul, y capel, a ydynt werth ei gwarchod, ydynt gredau, yn werth ei trysori a'i trysglwyddo i yfory. Pan oedd y diweddar Barch Joseph James Llandysilion 80 oed, teledwyd sgwrs rhwngddo Waldo Williams. Ar derfyn yr haglwydd gofynodd Waldo os oedd ganddo air o gyngor i'r genhedlaeth ar ei ôl. A tebodd fel hyn. Fy nghyngor yw gair yr arglwydd ar ddiwedd Ioan 14. Codwch, awn oedd hi yma, neu'n well byth yn y cyfieithiad Saesneg newydd, so up, let us go forward. Wel, diolch i Dduw am yr etifeddiaeth a gawson. Gwarchodwn hi a'i gloiwi a'i gwella. Gan fod i ni fath drysorau, deliwn ynynt. Gan gredu cyngor Joseph James a gair yr arglwydd Iesu. So up, let us go forward. Mwyn ei enw. Amen. Ni drefynu unwaith eto gyda gair o weddi. Gwyn ei byd y genedl, a mae'r arglwydd yn ddiw iddi. Y bobl a ddewisodd yn eiddo iddo'i hun. Diolchwn i ti yn tad yma breintiau mawrion a roddais dyn ni fel cenedl drwy'r canrifoedd. Yn dydrigaredd, ni a dewais mohonom yn amddifad o thras, ond danfonais dyweision ar hyd y cenedlaethau i bregethu'r efengil sanctaidd
ac I fugeiliod y bobl. Diolchwn I ti am dy eglwys, y gwelaist yn dda I sefydlu yn ein gwlad, a'i defnyddio'n gyfrwng bendith i'th bobl. Diolchwn am yr ysgol Sul, ac am ymroddiad a thrawon i'n dysgu pan oeddem yn blant ac yn bobl ifanc. Diolchwn I ti am ddiwylliant ein cenedl, am bob llenyddiaeth war a miwsig dyrchafedig, am bob crefft a chelfyddyd gain, ac am bopeth a gawsom sy'n gwneud ein hetifeddiaeth yn gyfoethocach ac yn fwy gogoneddus I ti. O arglwydd Dduw ein tadau, cynorthwya ni I gadw'r hetifeddiaeth hon yn lân. Cofiwn yn ddiolchgar am bawb finwrol dros y gwir yn ein gwlad, ac yn ffyddlon eithgariad mawr yn Iesu Grist. Diolchwn am dyweision ar hyd y canrifoedd, fi'n gyfrwng I ddwyn pobl Cymru I gyfleidio gwirioneddau dy air. Yn dydrigaredd, gwna'n unau yn dystion effeithiol ac yn ffyddlon eithfab anwyl, Iesu Grist. Amen.